Nyob zoo, ob hnub no los nyob nyob hauv tsev, rov qab nco tej liaj tej teb kawg lawm thiab. Rov qab tuaj saib tsiaj saib txhu, saib liaj teb, yuav pais ua si ib hmo nram dej tso. Coj nej nrog peb pais na. No yog zos Hib Yam, tuaj txog ntawm ntug zos. Zos Hib Yam ces nyob Nphob Xuav Ntsiag To no xwb. Cov neeg pem kuj tib tag saib, peb mus txoj kev zoo no xwb, nce toj hov kev me me no. Laj mus txog thaum twg thiaj li kev rau tsheb mus. Tuaj nto plaws laj, txog no cov hlob laj phiaj kawg, ntoo ntoo lais txiav. Zus kiag no me ntsis ces no no xwb. Mus rov qab nqis qab kab nrad, nqis li 20 fub ces txog teb. Kuj tsis deb heev thiab tab sis muaj ntsis nce toj nqis hav xwb. Mus no nrad ces li 20 fub ces txog teb ces pais ua si nram dej, yog pais li 30 fub thiab. Tshuav teev ces pais ib xuab moos ces txog nram dej. Tuaj txog ntua na, nram dej. Tus no los los nag lawm, nyom hlav kawg. No peb yuav pw ntawm no, tsis muaj pheej suab thiab. Ub, ob yawg ua ntej, thau thau txhuv pom ntawd. Qhov chaw no neeg tuaj ua si heev kawg, muaj fwj muaj khob hauv cawv loj tiag tiag, muaj khob hauv cawv, tiam sis dev dev txuj lom rau no. Txog ntua dej, tsis muaj ntses laim li lawm thiab lauj. Ntses tas as, muaj leej twg tuaj hlawv as, pom ntses li. Cov tus puav cov me me xwb. Ub, li no tsis tau noj. Muaj ntses laim li na. Ub, cas muaj ib tug pas lab mus ntawd. Ib tug tuaj pw lab mus kawg thiab. No ces ib pliag mam li ntaus seb puas laib. Ntaus ntses tsaus ntuj. Tuaj nyob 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 tsam no mas ntaus ntses tsaus ntuj no thiab. Tsis muaj ntses li. Ub, nplua kawg. Tsis muaj li, laib tib tug. Vam no es cov ntses me ces ntses nraum yas na es. Koj ntaus laib loj txij koj ntag ho. Yuav tau, tau luag tiag yom. Ntses hmo ntuj. Lub pas no tob tob, muaj coob kawg thiab tob dhau ntshe tsis laib. Ub, laib ua luam dej. Laib ua luam dej, cov tsis hle ris. Li qab li. Koj nyab yees nub qe. Koj ntaus dab tsi? Ntuag ntuag qhov no seb ntses puas tuaj si no, ntawm koj ntuag los ntses yab dhau tas. Twb tu ib lub nyuag zes thiab. Ub, lawv ib tug loj tsau thiab. Yog hais tias ntuag nram qhov ntiav ntiav nram no mas. Tsaus ntuj nws tuaj saib noj nram no. Nws los, yog khi diam, yog khi diam, yog khi ua pob caus rau. Hmo no es tua laib no xwb, tsis maib li. Lam noj no mas mus ntaus peb tug ntses los ntxiv. Tag kis kuv mam nrog koj pais tua. Txhoov nas, mam li tso koj tua cov ze kuv mam tua cov deb. Tawv tsis ciaj li, ua puas laib noj. Txhoov nas hu, mus saib ntses. Laib qhov ntses no thiab. Qhov ntses ces hmo no ncu kiag hauv tog raj, tso txuj lom rau tag nrho ces noj xwb tiag. Vam tuaj nram dej no ces ntaus laib ntses ces nyias ci nyias li no noj tiag. Ci ntses noj, ci no tsis phais li, noj cov quav iab thiaj qab. Hnub nej tuaj nej tsis laib ci los cas tsis pom tawm. Twb muab muag dua Xyooj Pov mas maim cas, cas maj muab muag dua lawm. Lub pem neeg tsis tshua kam yuav ti dhau, 20 riaus los neeg tsis muaj. Hauv ntses. Peb phob ntaus ob peb lub pas ntawm no, twb laib no. Yuav ua tau siav. Nqaij ntses. Lub mus khob cawv loj lub ntim no mus. Twb tua kua txob los tseem yuav noj kua txob ntxuag. Yog qub ces kua hais tsis xiav mos. Vam ces vam tuaj noj nraum dej no li no xwb ntag ne. Muaj cawv nyob pem teb txhob qhia qhia kuv. Ces no nkig khoob saib khoob vej khoob kos zwm la npug nub. Ua kuv ua tas tua rawv. Khoob kos zwm la npug nub. Tso ntses dua. Nej tso nej xab tob rau qab ntawd. Tso ntses me ntsis. Nws ces muab hauv kuv hnab hauv lub hnab. Koj yeej tso me ntsis xya los. Maj dhau, qab ntis. Twb yog mus tsev. Ntawm koj ib pob ntses ib pob me ceem nyob hauv koj du lug. Twb yog pais tsev. Huv tas qhov no quag voj. Nyob nraum hib yam hais tias hauv cawv tuaj nrhiav cawv tuaj txog no cas tseem ib lub mus kho los mus no thiab. Yog tes yog pais no kuv saib ces yog xiab cuaj. Ob yog tes thawj ces ob yog no. Tuaj nrog yawm Suav niag hais tsis muaj nyiaj, kho nyiaj los them. Suav ntsia. Tab hu yus lub npe tim luab. Tsis hnov li los cas. Tus tais zoo nyiaj siab tais. Es li tua hauv tais khuam lub tuaj ntxawg ua. Lub lawm tsis laib. Mus tau nrad ua. Koj lub yog pais yog tsis pais pub lwm. Yog pis toj npeeb mas tsis laib ho pub npeeb. Pais dub lwm pais no. Laiv tais av, laib lub tais av no laib lub. Koj phais pais kwv, kwv ho nrad, kwv ho rau xov tooj. Kuv lub niag pais kub npeeb kuv twb ua laib los kuv lawm laib tas ncaj los tsis nqis mam tuaj li. Koj pais hauv nab has lawv twb kwv tag. Tsis tim yus kuv ua kuv. Tseem khi vas tas zog. Rau qhov wb qeeb los kuv poob nas thiaj poob qhov nplai. Nas los poob los tej thaum muab ua poob. Cov niag txiv ntawd me me nas noj tas li thiab. Pom yog sab nws tau pab ntawd tua nas ib hmos 20, 30 tus no mas. Yog kuab cov nplooj, nplooj ces tej nplooj ntoo ces poob ces npaum koj muab txiv pais paim los tiag. Cas tsis mus kab hluas ntuj kuv muaj tso. Teb chaws Nplog tej tseem tshuav li ntawd, ntawd mas yog puag nram hav teem tej nrad tsis muaj Hmoob. Nej ib leeg ib qho thiab. Tsis muaj Hmoob. Kuv, kuv hu qhov tsawg, qhov neb hu, hu kav tsij hu kom tas, tag kis peb txhob hu, tag kis yuav mus hauj lwm. Kom peb mus txog pem txiv thiab pom tau puas txiv lwm tib, peb tua mus pem roob kiag no ntag. Mus kom kawg txuj. Tuaj mus kom tseeb kiag. Tab dhau no txhav. Mus pem roob yom ntsiag. Peb twb tsis tau pom lawv lub niag qhov nploos. Nyiaj pais pem ntej ces tas ntua tid ces txog lub qhov nploos. Ntawm qhov nploos mas qhov nploos nplooj nyob. Lub puag tim, lub puag tim rua dawb los pem. Lub puag pem. Ntawm qhov nploos, qhov nploos sab tauj los. Kuv vam xav yog pem rua dawb los pem. Es txog pem ces hais tsis ze ze, hlab sab tid ne. Hlab kiag ntawm kwj ha rau sab tid. Ntev no kuv tsis pais pem ne, twb tsis laij. Kuv los pais, koj cov kua tob no zos. Ntshaw dhau, Xuas Maiv Xaib nws tsis qab ntses ib yam koj tus. Ntsim txhis. Tab sis yeej tsis noj, yeej tsis noj npaum koj tus. Koj yog koj yuav xaib ntses nrog mas koj muab ntses kib thiab. Muab ntses kib li. Koj cia ib xyoos los koj qhib kiag ntawm ntshaw lawm qab. Muaj tau dub, muaj tab txob, muaj ib co ntiab qhuav muab qab los yog. Twb xyov duav qhov ntses koj kuv ntsis kua txob. Tsis yog tsawg nyob pw. Qhov no ntau dua, qhov no ntau dua. Vas Koob koj cawm thiaj li tua laib. Nyab ib tsob, tab ne nyuam qhuav daj tuaj twb muab ua tas, muab mos txwv tas los. Mus txwv tas dub lug tab mus thov. Tua dab tsi, tua dab tsi heev ntag. Tab lawv muab mos txwv rau tua nag. Nws muaj siab, koj muaj, nws muaj siab nws tuaj tas li. Muab cab nqa pem npab tis es tuaj suab los. Koj puas tuaj? Nyob cas rab rab yeej nrov nrov loj loj. Tab yog muab coj los kem, tab yog pais, tab yog pais luag ntoo. Nej puab khav khav los? Es pab yog tuaj pom su su nab los txog nram no tsob niag me nyuam tej kuv npau tuaj laib ib no. Muab tus hoob twm hlawv ua peb noj tshais no peb luag ib ntoo los txog nram no tshais ploj. Es cawb tuaj ntxov os. Cawb pais zog cov zoo zoo. Tua tej no caj pas tshab no nraub qaum ces kuv muab tus hoob twm tso kiag hauv, muab tus tsua tso kiag kuv muab kuv lub tsho sov npog zoo ua hnav, pas lus khi ib si dai saud. Txog ces muab tshawb tas lub tsho nyob hauv qab ho tus tsua nyob sab saud. Nas ploj peb no ces vij noj, tshawb nyob tom nej cov hnab ces peb pais tsev tam sim no vij, tshawb tas tsis pom. Peb los luag no tas peb los noj su tom laj kab nees ntawm no, luag ntoo khoob khoob khoob, mus tsev twg txus wb nyias cawb no cawb pliag tom tsis kam los. Muaj kom los tom no tsis kam los ua qhov nws laib peb kuv mas los ib thooj tus twg ib hom ntub pom tiag da. Yog ua tias ib yam ob yam hais ua tuaj ntxais muab tshawb hnab ces tsis nyob hauv no, ntawd ib leeg yog txaj muag peb tsis hais. Tuaj tuaj twg koj los tsev ua qab los, koj tuaj tom koj vom peb lub hnab npas los peb ua dai tod tsis pom a. Koj tau laiv nam tsis laib. Me nyuam, ob niag peb noj mov tim peb muab niag tua dub ua noj tim Tshaj Yim, tim txiv Lub Foom, ob me nyuam tuaj noj mov tim, koj mus tuaj pom ib nab tua lawv ib tug, cas ab pab li li. Ces yog tias tsis muab peb tus nas ntawd ces hmo ntawd peb ua noj ntawd yij tuaj ntawd. Kaj ntug ua tshav noj hnub no tsis pais ntu nce lawm, no no ntuj los nag, yuav noj dab tsi? Lawv nag hmo mus kab tua dej tua lawv ob tug no xwb. Xyov tag kis no yuav noj dab tsi. Nyob hav zoov hav tsuag ces li no xwb tiag. Hnub no tsis pom ntses laim li lawm, ntuj phem lawm, ntuj los nag no xwb, los nag ces tsis paub pais ua si, tsis paub pais ntu ntses ces nyob no xwb na. Tus dej no ces ntshiab tiag tiag, ntshiab si no, ntaus lawv cov ntses qab kua tiag tiag. Tseem muaj me nyuam ntses coob kawg thiab tab sis ntu no es cov Hmoob pob cag tab tuaj muab hlawv ces loj tas ne. Tus dej peb tuaj pov hwm ntev los no, peb txiav dua peb cov neeg nyob hauv zos tau ntaus noj ua si. Tej thaum laj laj nyob ces tuaj ua si xwb. Tab sis lawv cov neeg ob cag tib si tuaj muab nyiag hlawv ces tsis tshua muaj ntses na. Ces tib co me nyuam ntses me ua ces kuv thu, tag kis no wb pais tsheb lab dab tsi, hnab dub, tsheb pom dab tsi. Tsis ciaj li as. No yog tag kis no wb pais lab li no, lab ib tug roob ris ib tug diab, ces wb pais ntaus ntses tug dej yuav pom tus no los, ces wb txhom lawm wb muab ntaus tuag. Txawm nqa cov xyoob no los tuv muab hlawv no. No hav zoov ces ua noj ua haus li no xwb. Lab ob tug no ntxiv. Tag nrho hmo no ces ua li no tiag. Kaj ntug ua tshais noj, ua tshais siav lawm. No yog nqaij nas xyaw plaws kav theej muag tsawb loj. Txoj nyuag zais, ob txoj, nws tus kuj yog tsis nco qab ze ze tiag. Siav tiag los ntag, rau laib mov tiag na. Noj tshais os. Nyob qab tsua, qab tsua ntab, ntab ya pawg lug no. Ntab. Noj mov rau kuv txob ntsis khuam. No los nrog peb noj tshais. Cov kua txob zos no mas kuv ntshai lub txham na. Nws hmov kua txob txham. Noj mov no, hav zoov ces noj no tiag. Qab kawg. Vam ces vam tuaj noj hav zoov no. Peb pab tsis kam mus dej, peb pab ntshai ntshai dej. Ntses laim laim tim no. Laim laim no. Thaij no kom pub noj mov tso. Tuaj mus nce roob, Lawv hais tias muaj ib tsob txiv vaj khuav puag pem no, ces tuaj mus seb puas pom thiab puas txi. Tsis paub puas txi li. Yog no saib tiag, nyob lub roob siab tiag tiag. Tsis tiag, puas muaj txiv nyob twg na? Tuaj sab npaum no, no nce siab tsw siab cov hav zoov rov qab me me. No xyov puas muaj txiv dab tsi. Nyob peb pais ib pliag seb puas muaj mas thaij nej saib, yog tsis muaj ces yuav li xwb lauj. Saib me nyuam ntses noj nqaij lawm, heev tiag tiag. Coob heev lawm, coob tiag tiag, lom zem kawg. Dub vog, ua tsis laib li. Qab no noj tiag tiag, noj qhov no mas noj ib hlis.